Það eru 20 ár 2009 síðan Íslendingar hófuð þróunarsamvinnustarf í Malaví og þessi spítali í litla þorpinu við Apaflóa búin að vera 10 ár í uppbyggingu. Hér eru skráðar 50-60.000 heimsóknir á ári, fæðingar eru yfir 1000 og þó nokkuð keisaraskurði og aðra slíkar aðgerðir á nýrri skurðstofu. Ungbarnadauði mikill í Malaví og konur eiga mjög á hættu að farast af barnsförum. Þess vegna fæðingar aðstaða og ungbarna eftirlit eitt að almikilvægasta sem hægt að veita konum hér í þessu héraði og fjölskyldum öllum. Sjúkrabílarnir eru gjöf frá Íslandi og reknir með styrk frá Íslendingum og þeir segja jaðarbyggðir í héraðinu sem eru mjög afskiptar. Ein þessara sveita Nankumba, þar sem fólk á langa vega sækja til spítalans og þess vegna hefur þessari aðstöð verið komið upp hér. Hingað konur með börni sín og fólk kemur til fjölskylduráðgjafar og hér líka fæðingar aðstöða og ýmislegt annað sem að prýðir góða heilsugæslu aðstöðu. Já, og menntað fólk, starfsfólk. Aðstandendur hjálpa til og elda við frumstæðar aðstæður skammt undan. Og sölumenn drífur að. Það mikill handagangur í öskjunni þegar gerður vatnsbúl. Og þetta fólk þarf að leggja sitt að mörgum, eins og allir aðrir sem fá styrk til að gera brunn eða vatnsból í þorpinu sínum. Heimamenn koma saman á sunnudags eftirmiðdegi og taka hrauslega til hendinni. Stefnan að koma vatnsbólum í grennd við 20.000 heimili á aðeins 4 árum og langflest þessara heimila verði komið kamra og góðar hreinlætis aðstöðu líka. Fólk frætt hreinlæti og fleira sem varðar smitsjúkdóma eins og kóleru, en kólera einmitt mjög mikið vandamál í þessu héraði. Í hverju þorpi starfar vatnsnefnd sem þarf að læra viðhald og endurnýjun á dælum og búnaði og annað slíkt og nú fólki tekið upp og látið segja hvað þarf að gera við dælu eða eitthvað bilar. Við gerum yfir 1000 svona hringi á ári. Og síðan þegar vatnsból tilbúið, þá má sjá að heimamenn all ánægðir með þessa þjónustu. Oft þurfa konur í þessu hér að ganga langan veg til að ná í vatn. Frá vatni og hreinlæti yfir í fullorðina fræðslu. Í héraðinu styðja Íslendingar 90 leshringi. Það einkum konur sem sækja þessa leshringi því að af einhverjum ástæðum er það kallarni feimnir, segja konurnar, við það að mæta og viðurkynna þeir kunni ekki að lesa. En óleysi mikið í héraðinu og einkum meðal kvenna, ekki síst vegna þess að það oft ungar stúlkur sem fara fyrst úr skóla af ýmsum ástæðum.
Þessi lesningir koma saman nokkru sinnum í hverju viku, all stóran hluta ársins og kennararnir hafa fengið þjálfun í þeirri aðferð sem hér beitt. Og þetta tekið upp á töflu í þessum skóla eins og mörgum öðrum. Þessir upprennandi fiskimenn eru á dæmigerðum veiðibátum á Malawi vatni. Malawi er á stærð við Ísland og vatnið er á stærð við hálendi Íslands að flatarmáli. Það veitir íbúum að minnsta kosti þriðjung þess prótein sem þeir neyta. En bátarnir eru mjög einfaldir að gerð og veiðarfærin ákaflega frumstæð, sérstaklega ef að sækja á fiskin út á dýpra vatn, þess vegna hafa Íslendingar hjálpa til við að þróa báta og veiðarfæri til að sækja vannýtta fiskistofna langt út á dýpinu því nær landi erum ofveiði að ræða. Í 800.000 manna héraði eru 300.000 grunnskólabörn. Helmingu þeirra lærir út á berangri. Það er að sjálfsögðu erfitt að fá kennara til að kenna við svona aðstæður og eitt af því sem að þarf að huga að er að fá starfsmannahúsnæði við skóla sem endurnýjaðir eru eða byggðir. Og það skortur á öllu, skriffærum og bókum og þá er skrifað í sandinn og kennarinn fer yfir. Brottfall er mikið úr skólunum. Meðal annars þurfa menn að bæta aðstöðuna til að halda í börnin og fá til að klára barnaskólan. Þessi skóli er byggður af Íslendingum og aðstæðan öll önnur. Hér má sjá unglingadeildina. Borð og stólar þykja mikill lúxus í skólum í Mangotsi héraði. Og hér er auðveldara að fá kennara til starfa. Barnadeildin er miklu fjölmennari, en kennarinn virðist hafa góð tök á bekknum að þessu sinni. Og í eldhúsinu er skólamöndunetið á fullu, konurnar fá matargjafir frá Sameinuðu þjóðunum og þetta er mikilvægur þáttur í því að halda börnunum í skólanum. Íslendingar hafa byggt á milli 20-30 skóla í héraðinu. Það er líf og fjör í frímínútunum og það er að mörgu að hyggja í svona þróunastarfi sem hefur marga þætti og er sífellt lærdómsferli. Eitt sem menn hafa lært er það að við hvert skóla þarf að vera gott vatnsból því að það eru börnin sem eru upprennandi kynslóð og það er hún sem tekur þekking og hreinlæti með sér heim.